Lanjut lagi. Ampa biringna padang di Gandang Batu. Napaurung unggaraga sangke'deran. Nakumombong sangtiangkaran. Koe tumangi' tongkonan banua sura'. Si'dan-si'dan banua nene'na. Male natampe ambe'na te dao to mendadianna. Dikkan inde dao ambe', dikkan inde dao ma'dadi. Ke dikilalai lenni, ke disaile sulei. Tonna polino palinona, tonna posoe pasoean. To langnganna pilei langsa' tau buda to allo ennena. To rekkena tonno' bua kayu matasak tau kamban to kulla' pura dipelendu'. Langnganmi pale unno'ko'i tangke nalamba', rekkemi unnisungi gurapakna dai-dai. Unnonganni daun tallang kamban, napela lundunni daun bulo mapapa'. Digente'mi unno'ko'i ka'dera bulawanna Kabupaten Tana Toraja, anggota DPRD tungka sanganna. Apa tang inawanta la tongan, tang ba'tengta la kumua. Na randan matua itu na dete bannu karurungan. Bunga' lumendongmi dao tangngana sondong, membalian masapimi dao tananan samba'. Unnindo' sarro budanna, belanna mangimpulu pampangmo masaki balenang. Tipamulannami rammun ma'rampo ma'posanga-sanga dio batang dikale. Sisarak sa'pemi angin napare ba'tang, simanta mambelami darinding napare tambuku. Tumangi'mi duka banua nene'na, si'dan-si'danmi tongkonan to dolona. Iamo bannang siranna anna rampo te mai rara makamban tiumba dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang, rampo untongkonni allo leko'na inde dao ambe', tu'tun unnisungi kulla' makairinna inde dao ma'dadi. Kumua kenna inawanta duka la tongan, kenna ba'tengta duka la kumua. Tang la tatangga'pa ia te ambe' umbokoi banuanna. Tang la taelorampa ia te ma'dadi untampean to kaboro'na. Apa tallang turan-turanannaki Puang Matua, ao bela-belarannaki to kaubanan. Inang la taolai ia tossoan Adam, inang la talendu' ia panta darang tau bunga. Sanda'-sanda' dilempean, pangkun dipentirerungan, ke napapatui lengki, ke nasanda semisa. La kikua sampa' batingkimo tondo pango'tonan marioki. Kitendengki talu langngan, kilolloangki taparaya. Denna upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Anta tontong susi tonna nene'ta, tonna turan to dolota. Langngan-langngan oi tau membulean pole oi. Unnokoi tangkena lamba', unnisungi gurapangna dai-dai, unnonganni daun tallang kambang, napelalundunni daun bulo mapapa. Di tempat pelataran duka cita ini, terucap kata innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin zaikatul maut. Bahwa sesungguhnya apa yang berasal dari Allah akan kembali kepada Allah. Dan semua makhluk yang bernyawa di muka bumi ini akan mengalami kematian. Sampa' bating kimotondo, pango'tonan mario. Sekapokuro. Napaham mato alena. Napaham. Sikap. Tabe' lako kita mintu' angga mairi'. Tu rampo tongkon lan te allo totemo te, tang dipasanrinding, tang dipalekokna mananga. Tabe' ada'na te tondok, siman sangka'na te daenan. Benteng patuttun lako tongkonan. Siburinna te tondok. Inde nalili' tallu burinna. Denni maniakki todo tinting. Majaona kitengkai, majaona kisurrukki. Tangki pobala kollong, tangki polong bukuna. Tabaenanni tama pangala taman, tapabawai angin mangiri sarandanna langi'. Tamanang ka nenekku jadi. Wai lolong dao langi', kalo' lempan di Batara. Dipalolong tama lino, dipalempan di daenan. Tu ditanak io to api, dipare'de io to raja, dipatama kuring gallang to lalan busso bulawan. Tu nasorong pindan simbolong manik lan te tangngana tondok. Nabaenan lokkon loe rara lan te lisunna pangleon. Tu nasorong rokko Pa'kurrian mala'bi'ta massola nasang. Dikua denna upa' dipoupa', paraya dipoparaya, anna masakke ara'ta marudinding penaanta. Tabe' indo', tabe' ama'. Ambe' tabe' angga solana. Bedas nih. Tau selebaran. Oh, kayak tandai. Bayo, anu, tahu. Bayo makan. Bayo tara. Bayo tara, namanya. matoangku, Ne' Nata. Denni dika to la munasu masiang, tae'pa mumalen tatak-tatak. Oh, iya tau sakit sama kali. Ini tama taro. Baik. Nakua duang allo mai jong mai pun, sangallo bang. Oh, nomor duluan. Dina. Ini tajam ni lalu ya. Ini di sana. Kalau Tantore bangkan mekatabe rokko riang mala'bi'ta massola nasang. Makalima'na lako kita te marassan panaria ine lantang karampoan boyo. Tonang piki nasaladan indainan pentuanginan. Makalima'na lako te mai torroan ambe'. Tu marassan massalialang bintin ma'kambuno sane dao panito disembang dao te langda siayoka. Kikombai tang roto pate mai roya toleta, tang malea pate mai berak-berak bubunganta. Apa kikombai nang la susi mai kesitingayo kirang dua pinna rampe matampu, kiunnola kiroto meroyanna kalambunan kulla. Nakua ia kadanna te mai to nalandi rosso nalangkan. Bisaranna te mai to nalente tumiakna manuk-manuk. Karampoanta massola nasang katiumbaranta angga mairi. Kitimang ma'bulo lollong kirande pala' ma'ao tangkelesoan. Kumua makamban iami tangkilambi'na lako batang dikaleta, anna manapa iami tangkikaratuinna dio tondon to batangta. Kikua sitonganna dikka' tangkianggai sia tangkitungkanan. Saba' pussak dikka' inde tangnga'ki, dosso inde pa'inawangki, belanna nakabu'kanni inde lolongan wai mata. Iamora pole to kikua mintu'na katang palandiran, mintu'na katang maukuran. Tutang mengkara'pa diong suleng karara'ta massola nasang. La tapatorro mellombang mia dao te kalando. Matanete. Kumua denna upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Nairi' angin tama pangngala' tamman anna simboi darinding tama kurra manapa'. Anna manda' nasongkai kayu manapo, mari'pi nasa'bekki tangke mamali'. Anna rapa' nabau rarrambak rokko mangapi' nalitak, anna tonang diong maririnna tana. Anta suleng nangkarani te mai kada maritinanna keluarga Ne' Sunarti, Ne' Sunarti Jaja mai Bamba. Tu rampo mempatumali tu'tun kaboro' lako anak to mate, la torro marintiki lantang nomoro 1 sae lako lantang nomoro 6. Nakatongkonan kamarintinanna keluarga Pottallao, Pottallao Buntu Lepong. Tu rampo duka mempatumali tu'tun kaboro' lako anak to mate, la torro marintiki lantang nomoro 1 sae lako lantang nomoro 6. La kikua masiang sambu', masalosson tinaran, tama pili' patomalinta, lulidan tama suling pa'peranginta, te mai sanga madatunta, te mai katongkonanta, angga mairing to naluang sambu' lantang kamarintinan, apa kikua denni mane tu sala sa'bu, tabe' takaringanni batang dikaleta, tarampo inde inan protokol, tapapatui patu borongna, tapasikalo'i kalo' kadawangna. Salama' lako kita sola nasang. Jong lu to banua. Tabang sila kita-kita. Oh, ini saya lan mateko. Menen teman. Ini apa? Ini nembon nami nai. Di jong lu rantan mo. Dulu pertama cuma. Na sola na anto. Pengella. Apa na ina sulu sala? Wah, na sulu. Warung Yawa. Ya, oke, selamat sore guys dari tongkonan, tongkonan apa misalnya, tongkonan Banua Sura Tangko di Gandang Batu Sillanan. Oke, ya, ini suasana di Gandang Batu sore ini sudah mulai berkabut. Oh, sudah mulai terasa sangat dingin. Oke, ya, hari ini kita akan menyiarkan secara langsung ibadah penghiburan almarhum Lukas Rempe Tangko di Tongkonan Banua Sura Tangko, Gandang Batu Sillanan. Ya, ini sana lokasinya. Aduh, dan semoga ya jaringan bersahabat nanti supaya live streamingnya lancar jaya. Ya, di sini ada sawah besar. Saya lagi berada di Jalan Poros Gandang Batu, Sillanan. Nah, cuaca sudah mulai berkabut. Oke, semoga jaringan lancar jaya dan live streamingnya juga lancar. Oke, ya, beginilah suasana sore ini di sekitar pelataran duka di Tongkonan Banua Sura', Tangko, ya, dalam rangka upacara pemakaman almarhum Lukas Rempe Tangko di tongkonan di sini, ya. Dari tadi pagi jenazahnya di... Oke, kita lanjut lagi, guys. Aduh, ini jaringan masalah duka ya, hai. Boyang miki menjelaskan panjang lebar, nah, putus sore ya. Oke. Ya. Oke, ya, ini suasana sore ini di sekitaran tempat pelataran duka di sini di Tongkonan Banua Sura' Tangko, Tangko Leng kalau nggak salah tadi, nggak salah dengar. Ya, oke. Kita itu saja dulu. Semoga ini jaringannya bagus-bagus saja nanti. Nah, sorry, Bang. Ya. Semoga aman-aman saja nanti. Oh. Putus lagi. Jam 7 malam. Ternyata orang di sini di Gandang Batu, kalau ibadahnya itu ya sekitar jam 7. Kalau di tempat-tempat lain biasanya jam 6, jam 5. Tapi di sini ternyata jam 7. Bentar nih. Rumah berjauhan dan masyarakat banyak yang sebentar putus. Nah, kita ulang lagi. Oh, iyo. Kenna anu keyboard mana tae' le? Oke, oke. Siapa tadi? Siapa? Hendra, belum bertemu. Iya. Oke. Di Gombang susah kan? Leka, leka. Telu, anu, Nande Mara. Nande Mara. Ingat. Iya, iya. Ya, oke guys, kita tes-tes lagi ya, semoga ya jaringan bersahabat. Weh, mati lampu. Mati lampu ya, guys. Mati lampu. Apa mulai syuting? Oke. Kita matikan dulu, nanti kalau lampunya menyala baru kita lanjut lagi dah. Mali-li mulan. Oke, semangat terus mo ini, tapi jaringan di sini ya kurang bagus. Sekali drop saja langsung streamingnya berhenti. Ya. Jadi, Pak, Kamu kawa. Mau kami minum apa, Pak? Kawa. Ya. Kawa apa? Kopi siapa? Kopi telo yang kopi. Kopi na. Iya. Teh. Kopi. Teh motor lebih dulu. Kawa. Kopi. Kopi bukan solo doang, kopi. Ya, mulai lagi. Tower dari kejauhan. Dari tower sampai nah. Iya. Oke guys, putus lagi guys, putus. Oh, iya. Ada. Cocok maki' to, sisoso bang maki' cocok. Iya to. Lana anu, oh, iya, iya, alunna to seng. Iya, kita seng. Tabe'. Wah, ada Lois di dalam. Bersama dengan manajer Sanggar Tari. Sanggar Tari, iya. Apa lagi namanya sanggar tarinya? Sanggar Tari. Tolong diperkenalkan saya sebagai, ya, owner, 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 owner. Owner. Iya. Kalau owner, owner. Butuhkan penari, ya, inilah dia. Segera hubungi. Orangnya. 00. Mau penari banget. Berlokasi di Getengan. Iya, Gereja Toraja. Gereja Toraja. Pasti naik viewermu nanti itu lihat. Betul, Kak, apalagi kalau ada ke dalam. Kayaknya langsung turun ini. Kukira mau naik. Nah, belum itu, malam-malam ji nanti naik. Iya. Malam. Iya, malam-malam. Cari ke orang itu. Beruntung komi dapat, Kak. Biasa itu malas kata kalau. Iya. Oke, oke. Nah, sudah mi. Mentamo miki'. Mentamo mole. Oh. Jo mo luar negeri. Seluruh dunia mau tentira. Kering-kering itu dia tangan. Ditanggapi. Wah, apa mi penonton ni, Bang, jago. Sangalla' TV. Oh. Mantri. Syuting kalau tahu like deh. Bilang mi langsung di atas tuh. Iya, tapi jauh. Bisa kali jauh. Iya, live. Bikin lagi, dia bikin. Pangalla' TV. Ah, diambilkan lagi plastik yang ada minyaknya tuh. Anu, perlu di dokumentasi. Apa itu? Nono'. Iya, nono'. Banyak nono'. Banyak nono'-nono', iya. Banyak nono'. Mentama mo anu. Lammu. Wih, wih. Oh, ya. Mane iko ri konno ko. Iya. Masuk lagi. Tapi melo-melo ma jaringan dikka'. Semoga bertahan sampai selesai acara. Oh, iya. Saya ambil lampu dulu, guys. baik dari Gereja Toraja maupun dari denominasi gereja-gereja, dan juga penatua dan diaken yang turut hadir di pelataran duka di tempat ini. Yang kami hormati pemerintah bersama jajarannya, Bapak, Ibu, saudara-saudara, sesuai dengan kedudukan kita masing-masing, dan juga keluarga yang berduka yang kami kasihi, sidang penghiburan yang kekasih di dalam Tuhan. Sebagai umat yang percaya kepada Tuhan, kita patut bersyukur kepada Tuhan karena kasih dan pertolongan-Nya, sehingga kita boleh bertemu, berkumpul di tempat ini untuk melaksanakan ibadah penghiburan. Adapun susunan acara dalam ibadah penghiburan atas meninggalnya almarhum Lukas Rempe Tangko, yang akrab disapa kakeknya Niwin. Yang pertama, pembukaan. Yang kedua, ibadah penghiburan yang akan dilayani oleh Majelis Gereja Toraja Jemaat Siloge'tengan bersama dengan Majelis Gereja Toraja Jemaat Gandang Batu. Yang ketiga, penyerahan tanda pa'uai mata. Yang keempat, ungkapan hati dari keluarga yang akan diwakili oleh Bapak Yusuf Aman, S.Pd., atau sering disapa Papa'na Opi. Yang kelima, pengumuman dari majelis gereja, dan yang keenam, penutup. Kita masuk ke acara yang kedua, yaitu ibadah. Kepada yang bertugas disilakan. Maikomi sola nasang, anta pama'tanni tu penaanta, anta parandukki tu kamenomban pa'pakatana lan attu totemo. Iatu bisanna bendan, maikomi tabendan sola nasang, anta angka'i tu penanian, maikomi tapudi Puang, maikomi tapudi Puang, pakaraya le, pakaraya sanganna. Iatu pa'tunduanta lan te kamenomban pa'pakatanan iate la dadi lan sanganNa Puang tu mangka umkombong langi' sola lino. Salama' lu dio mai Puang lako kamu angga sola nasang. Tapemarangai tu bainang kada umpatu a'gan tolino. Tama'dokkomo tu bendanna. Kukamali' tu Puang, belanna natanannimo talinga tu kadangku sia pengkamoyaku. Belanna napalidannimo talinga, iamoto angku la meongli' lako kalena angge tuoku. Naluang sambanna' ulangna kamatean, sia narampoina' parri' lino to mate. Kuperasaimo tu kamaparrisan sia karossoan. Apa meongli'na' ussa'bu' sanganNa Puang. O Puang, karimmanni tu deatangku. Iatu Puang maturu-turu sia malambu', sia iatu Kapenomban sa'pala buda. Iatu Puang ungkaduttu' to tang masuangga. Makuyu langkanmo, apa Ia mangka ungkarimmannina'. Amin. Puang pentilindunganku, Iamo kamatotoranku. Bendan lan kapusakan, urbanam penaangku. Untingayoi te Puang Penaa, o Puang, sia da' milamba'na. Belanna matimanna-Ri Puang, kudai umpassare penaangku, mata'ka tonganmo sumarro, umpennampa' uai matangku. Kamumo tu bunturan uangku, oto'na pa'pakatana sundun. Inang Kamu, o Puang, inang sissareangku. Belanna matimanna-Ri Puang, kudai umpassare penaangku, mata'ka tonganmo sumarro, umpennampa' uai matangku. Kamumo tu bunturan uangku, oto'na pa'pakatana sundun. Inang Kamu, o Puang, inang sissareangku. Inang Kamu, o Puang, inang sissareangku. Anggang kapa'diangku, sia angkaranna lan kapusakangku, kambi mangapa'mo, Puang. Tadoanna Puang, lindo masokammi, angku tontong sa'bara'. Untingayoi te kamabandaran, sitarangakan uai matangku. Tae'mo senga'na Puang, tu la kuposule rannu. Kamumo bunturan uangku, ke natampana pa'di. Moi kusidan-sidan, Puang, nasitaranakan uai matangku. Batang la katuna umpudi sangammi, tontong sae lakona. Tadoanna Puang, lindo masokanni, angku tontong sa'bara'. Untingayoi te kamabandaran, sitaranakan Kasi.